Azul, azul, ansuf yes-wen, merḥba yes-wen ɣer la chaîne YouTube Pima Déco et Cuisine. Ass-agi wwiɣ-d yiwet la recette tafdart neɣ afdar uqessul. Yal la région amek i s-tsemma. Nekkni deg la région-nneɣ neqqar-as tafdart neɣ afdar uqessul. Donc, d acu i tuḥwaǧem? Tuḥwaǧem lkila n ssmid arqaqan spécial i wahrak, taɣenǧawt tamecṭuḥt n lemleḥ d waman. Ddmeɣ-d dagi tura lkila n ssmid extra fin. Rniɣ-as lemleḥ, rniɣ-as aman, aql-i jemɛeɣ ciṭuḥ ciṭuḥ kan. Ilaq ad s-txedmemt aman ciṭuḥ ciṭuḥ, ur ilaq ara ad teḥluli la pâte-nni. C'est juste ad txedmemt cwiya n waman kan i wakken ad tjemɛemt, ad treposi. Donc, dagi tura mi jemɛeɣ la pâte-agi tura, ad t-xedmeɣ sdaxel n tcekkart i wakken ad treposi. Le temps ad treposi la pâte, uqbel ad ɛeddiɣ ad tt-ɛerkeɣ, ad ɛeddiɣ ad prépariɣ lmerqa. Lmerqa-ines acu yeḥwaǧ? Ddmeɣ-d akasṛun, xedmeɣ aman, xedmeɣ ciṭuḥ n zzit uzemmur, ǧǧiɣ-ten mi d-rekmen. Ddmeɣ-d lebṣel, gezmeɣ tibṣelt normal, rniɣ-as iferrawen i lebṣel tafujit, zedɣeɣ-as yiwet n tmiṭuct, xedmeɣ-as ibawen, rniɣ-as ẓrudiya, les épices, xedmeɣ ifelfel aberkan, lkemmun, lqesber, ticcert, amiṭuc n tebwaṭ, rniɣ daɣen ifelfel azeggaɣ. À la fin, rniɣ-as leɛḍes, parce que leɛḍes-nni sserkmeɣ-t déjà deg waman, yettma à la fin i s-rniɣ leɛḍes, rniɣ-as tifelflin tiqerḥanin. Donc, dagi tura, imi prépariɣ-d la pâte-nni, ǧǧiɣ-tt, plutôt prépariɣ-d lmerqa-nni, attan sufella n lgaz, uɣaleɣ-d à la pâte-nni. Imi d-uɣaleɣ à la pâte-agi, ufiɣ-d tkumaṣi déjà tḍegger-d ciṭuḥ aman-nni, am ccɣel tserreḥ-d akka i yiman-is. Umbeɛd ad s-txedmemt aman ciṭuḥ ciṭuḥ. Le secret belli ad twenneɛ la recette-nkent neɣ la pâte-nkent, ilaq ma ad tɛerkemt akkenni, ad tɛerkemt s taɣert. Ẓremt tura dagi amek i xeddmeɣ aman ciṭuḥ ciṭuḥ. Dagi tura xeddmeɣ ciṭuḥ ciṭuḥ n waman, ɛerkeɣ-tt, ad yili akkenni ɛerkeɣ-tt waḥed akkenni 25 dqayeq akkenni, 20 minutes à 25 minutes, nekki d aɛrak. D acu daɣen imi s-ɛerkeɣ akken xeddmeɣ-as aman, kif kif ǧǧiɣ cwiya la pâte-nni ad tɣer, parce que ma tt-qerṣeɣ akkenni, ma tt-xedmeɣ des boules timecṭuḥanin ad reposint, ttḍeggirent-d daɣen aman-nni. Ad ẓremt tura dagi la façon amek i tt-jemɛeɣ. Ad ẓremt tura dagi, ha-tt-ah la pâte amek i d-teffeɣ. Donc, ddmeɣ-d dagi zzit uzemmur. Voilà, atan xedmeɣ-tt d les boules timecṭuḥanin, mačči d timeqqranin, azal ara tawi lḥila-nni neɣ takasṛunt-nni deg wacu ara tt-ssewweɣ akkenni. Ha-t-a xedmeɣ-as cwiya n zzit uzemmur. Qerṣeɣ-tt akk d les boules, umbeɛd ad s-ɣummeɣ s le papier transparent neɣ le sac congélation, neɣ lmuhim ad tt-tɣummem i wakken ur tt-ikeččem ara ubeḥri, akken ur tettɣara ara la pâte-nni sufella. Voilà, atan umbeɛd ad s-txedmemt akka zzit uzemmur sufella, attan tura amek i tt-ɣummeɣ, ur ilaq ara akk ad tt-ikcem ubeḥri akk. Ad tt-ǧǧeɣ ad treposi daɣen-nni, waḥed akkagi 10 minutes à 15 minutes. Alors, d acu i xedmeɣ akka dagi? Ddmeɣ-d takasṛunt-ihin, neɣ ameqli-ihin ameqqran, neɣ lmul-ihin ameqqran. D tihin i yi-suɛden belli ma ad xedmeɣ taḥbult-nni ar daxel, ur tettqaras ara, ur tt-id-yettaṭṭaf ara, voilà. Donc, ǧǧiɣ tura dagi mi terkem lmerqa-nni, xedmeɣ yiwet teḥbult tamezwarut, attan teḥbult tis snat. Ma trumarkim tura nekki mi tt-mesleɣ, mi tt-id-refdeɣ, ur teqris ara. Ha-tt-ah. Voilà, ẓer tura amek i tt-xedmeɣ, la façon amek i tt-id-refdeɣ. Dagi tura ur d-tban ara mliḥ, tura ad ɛiwdeɣ, voilà, dagi ara d-tbin mliḥ. Kaṣun akka ad d-tbin mliḥ. D acu, ceɛleɣ-as i lgaz mačči mliḥ, ceɛleɣ-as tlata s leɛqel kan. Ad txedmem yiwet, umbeɛd ad s-terrem aɣummu, ad tt-id-iwet lefwar-nni. Le temps ad tuɣaleḍ ɣer la deuxième-nni, ad tt-id-tmesleḍ, ad d-tuɣaleḍ ɣer la première, ad tt-id-tafeḍ iwet-itt-id lefwar, ma ad tt-id-tekkseḍ daɣen, err-itt kan deg lkuṭi. Ur ilaq ara ad tefsi. Voilà. Ad teǧǧem ad yerkem daɣen, ma tfukem-d akk, teǧǧem-as akka waḥed 5 dqayeq ad yerkem. Après ad tt-id-tekksem. Dagi nniɣ-awen-d rniɣ-as leɛḍes-nni ɣer la fin, tifelflin tiqerḥanin. Voilà, wagi i yelhan deg usemmiḍ-agi-nni, d lawan-is kan tura. J'espère teɛǧeb-awen-d la recette. J'espère teɛǧeb-awen-d la recette. Acu awen-d-iniɣ, awen-d-iniɣ merci mi teqqimem yid-i armi d la fin. Xedmet-iyi cwiya le partage, cwiya les j'aime. Merḥba yes-wen, ansuf yes-wen à la chaîne Pima Déco. À la prochaine vidéo, inchallah.